Интерконтинентал қонағына келдік. Бұл Фукуока аралында аэропорттан шамамен 30 минут жүретін жерде орналасқан 5 жұлдызды халықаралық қонақ үй Интерконтинентал. Қазір ресепшнге барамыз. Мына жаңа жылдың шыршасын қойып қойыпты мына жерге міне. Безендіріп қойған ғой. Не шыққандай керемет. Қонақ үйлер үлкен, қолы кіре берсін, есік жоқ, осында жүре берсін. Кіріп шық. Әдемі. Тамаша жоқ ше. Сыртта осындай үлкен әдемі, дизайны өте әдемі. Чөк, Димаш. Осында кофе ішетін жерлер орналасқан. Бір жағы далаға шығып тұрады. Келіп отыра бересіздер. Мынау холл ортасында. Қандай үлкен бөлме. Бұл бөлмеміз. Бізде делюкс деген бөлме. Делюкс деген бөлме. Біз номеріміз осы. Интерконтиненталь қонақ үйі. Мұнда бәрі бар. Кухнясынан барлығы өзің істесең де болады барлығы. Мына жақта бір балкон бар. Теңіздің видімен. Міне. Мына жағы осындай. Балконның екінші жағы лоджа сияқты бұл балкон. Екінші жағына айланғанда осы жақтан шығады екенбіз. Ой. Мынау тұқ спальный кроват, екі бөлмелі, екі орындық төсек. Мына жерде шкафтары барлығы бар. Міне тапшкесі, халаты. Дегенде мына жақта да сондай. Сейфі бар бұл жерде, пакеттері бар, мынандай ұсақ түйек салатын. Міне. Не екенін көрмедім, фонарігі бар, мынандай жарқырап тұратын. Есі шықты.
Енді мына жерге келгенде бұл несі? Не? Бұл уборный бөлмесі, туалеті. Одан душ екен бұл жерде. Туалет және душовой кабина. Мына жерде. Осындай. Так, вот здесь. Мына жағында үлкен төсек. Үлкен төсек. Бір отбасыға арналған үлкен төсек. Міне. Бұл жақтың санузелі отделіне. Қазір мен шкафтарын тағы да көрсетейін. Қосымша. Шкафтар сейфі бар, қосымша міне, қосымша. Басқа да керекті заттар бар мына жерде, барлығы қамтамасыз етіліпті. Дорбалар екен. Міне, зонтигі де бар, аяқ киімі де бар. Енді бізде бұл екі бөлме ғой негізі. Екінші бөлменің несінде, санузелінде ванный бөлмесі бар. Ванный бөлмесі. Одан мына жерде жуынатын жері. Розеткілері барлығы бар. Міне, туалеті. Мына жерде қосымша душы. Бұл үлкен жаңағы төсегімен арналған бөлмеге арналған. Енді жалпы қысқаша осындай бөлменің іші. Светтердің бәрі осында кнопкамен жұмыс істейді. Барлық. Қазір көрейік, мына стиральный машинкасы бар міне мына жерде. Кір жуатын машинкасы бар. Мына жерде үтігі бар міне қарасаңыздар. Енді мына жерде қарап отырғандарыңыздай, бұл бөлмеде халат. Халат дейнеге бар екен міне. Халат дейнеге бар мына жақта. Мына жерде қосымша матрастары бар. Енді мынау неге келген адам үшін? Вьетнамға, Фукуокқа келген адам үшін міне енді ол жақтың тамағын жей алмаймын деген жағдайда өздеріңіз сатып алып, мына осында плиткамен барлығын пісіресіздер, барлығы істеп тұр. Мен барлығын тексеріп алып жатырмын. Өйткені бұл отельге келгенде барлығын тексеріп алу керек. Егер ертеңінде бір зат жоқ болып қалса, сіздерден көруі мүмкін. Сондықтан бәрін тексеріп алыңыздар. Мына жерде үлкен айна, мына жерде үлкен столик міне. Өте керемет. Барлығы жақсы, бәрі бар шын. Керектінің негізі былай айтқанда бәрі бар.